Монголын үндэсний олон нийтийн телевиз соёлын өвийн үндэсний төв. Айн сайхан бэлэгт өдр ачилдаа дургсан 13 хан цасцгаан уул алтаа уулын магтаалаа хайлья. Дик
Мөнх сайхан төрт алтан дорц туулийн долоон бурхамтын сав орны бүлгийг хайлья. Thank you.
хүрдэд ахлаштаг мөтгөчин хааны дэм бүрдмэл экэрэлэгэ хурван сэмбүрэсэл экэтэ итэрмэгэл бүмэн жидрэ экэллотн сажир отагас Номта хэхэн оған тэнгэрэ сэллэхтэ мүнгэл тэнгэрэ рэл тэтхэцэнэ мүнгэм бэдэрэ татэч манна нарна анжал мадыл дутагасын Манханы бүрэл эмэн шимтэлдэлкэдэ Қалта икіл дүлүр әсіл әрхі шәгеді жыл Үнін торымтасыл үвәс суху әмін екәт дитхүді жыл Сүрте икіл икрілгәсіл үрәгді жыл Алтын ехер әмі үрәл шиммен болғыч Ойуынахан ұндыр қылжы түрән засы Иван үлүл жертмен дүргіч бәхиг білігді Ойуын тәхі сәхін үре сатын егіл Үнін сәхін үледілі үлгірдіні тақул кечіл Ампындағын арыл цоғы нұрғындымыл Таржылық жейлі елі елі Тодағы сотым мүнхіл цанғыт цетсімеділ Делгерің бұчыл торқалықты цаған тенгірмеділ Шиммен ұндырғыл жылы бәқыл ене цықт Сувагдара сүтри бүгілләділ Орын ехіл нартыл Замбу тевділ Кесім бол жыл сүрдің Орғусыны Орчалың кейін бақым бол жыл Орғасын әлібет Охтырғадан тұлын сүндірілсіне Далын тавын ехтіл Цаған ұлыл хәрхіт көшілді Дәлі цасын зота далын шелі сәбілдет Цаға сүнтін қарвыл чимміхт Ене ехе нартин Цаған цастин отын Әрвін құрвін сүрте еке ұлды Замба тевін үрі күрлі Садыс тенгрин одар туч Алтаны шырқыл ғуар хуәл үлі Арцатахын оған ханға ғарыл хүрәл үлчіл Әрвін цаған хүтегәріл Өчірчілі амар чингин дүрәр Цемілдігі өчірі түкті білдәл Татылыта тәбін намғудың кейін түрікті Ецігі тенгірін өсвірті Эхіл сауын шимметі Тенгірі әлчін түшігіті Терес өте түрін Тарулыта ерің есін Тенгірін өмігіті Едірі өрін тауын астына дүрет Құланы хен өтілің қатыр асыл тоттырдығыл Оңғулыны амғулыныл Оңғын цаған хәрхіді еңіл болдың Үлләл Сүтілсечіл үргін айдар күрхіршілді Өнчін арар хим жүлчілді Өгәмәрі савудгар арғы тулчіл Өгін достар хүлчүршіл Өтірсі үрін қасқым Түрвін цағын цингіл болын Шуғылды өлгін әлу Арине
аргади хигулцул хоёр хөрөнтэй живэдэг хүнцэн шуунууд дэвндэгдэж байдаг хугацаган зэрийтэг жиллэвэд төрөө сууга хоёр идэшилж байдаг зөнхөл цагаан күрэсээ цэгэн жиллэвэд Улын хүрэн бугал урамдад байдгийг ивэл халван хүрэн мачалахи дэвдэрч нэвэт Тэнгэрийн тухат үлий гарчил төвхөн хүрээр эмэллүүлэ таван зүстэл малын тансаг идэн хүрээ жинлэ тагшил думбалар хадахан билхади Цэгмэдл тухаган тахан тэлжж бурга төшрэлдэнэ ганхад байд Эмээн улан цанхаг цэцэг тах Эрдэнэ хэн улан арашан тахан байд Сүрэ суртал хайрханд мэдэ туху чимээгэн Ауэл цадл мандах марар химжээлэгч Баштэгэ гадар далла мингэн хайрханаха Урадэр цухэгжэ Мүнхүлэ гарвал дарвун алы цадл Шүтэлдэдл мөсм мүрэгтэхэ Найын сүтэсэлдэ Мүнхэн арашан мундар галсан Сүрлэгэ сэхэн ханга улал нутэгэдах Дэвсэгэртэ шархал талал хүдэ тэхэн Улум чара далаг тордэгч Ура цухэлгэнэ усан унда тэхэн бэд Улум сурал тэнгэр заяат албат тэхэн бэдэг Дэрвэн сэлгэн цухцэл улирал тэхэн Дүрэн сэхэн савал шимэн эдэ тэхэн бэд Сэхэн ай халгүүхүү ихшиг тэхэн бэдэг Түмэн зүүлийн ан амтэн тэх Тавуэн зүүлийн сэхэн тэрэн хийшиг тэх Тавуэн эрдэн ехэн сүрэн малы тэхэн Юсэн эрдэн ахлачат хүрсэн шура тэхэн Бунду замбу тэвэн хорэн шүүгэ хүртэн дэсэн ольшар Арвын галвы сэргэлхэн дэн бичэрдэн хэ Тогтэн шэхэл шэдэр ашэх Эрчэд сэдэл дүрэн Эхэл гурвэн дүрэх Чимэр цагийн эгэн завсан Эдэлхэн тэлвэлчэрдэл Энхэл тунхэд олн Гэдэр гэнэл дүлэрэхч Төвсэл дэлгэр талбэн сэчм тэхэд Хэмэн олан зэршэх дүрэ садам адал гэвэлэ Тэвэн амгүүлэн дэлгэр төвшэн төшэх сэхэн Цахтал гэн алу цага хурмас дэлэн цэцэг тэхэн Цалал бурал зая чэдэ тэхэн Асан мөсна орын судал тахан Цахан цухал сүртэл харуус тахан Өнгэр дэдэл цая часал Татылых та өргэн судын урадахан Өрчэ дэри өртэлэнэ Дамна чүрэ жуд Алтани Шарг мүрта алтан ецэн Элэ хонгар олдан нурдахан Цагал үрэл түхэн Газардал Ухтаргахан дэдэл Заяштаха үгэс сэжэл Бурэн газаррэхэн Харцал дахаж Бурэн зэмэст газаррэхэн Шимэй амтал адал Түрэл түгэжэлэ байсгэж юд Ашыр ноған улын өмнет бэлчыр тәвін бұрхын аха түлін нелхіл тұхадылы түшің харлық елінгәң хажу талдалығы
زندن ماه تول دندل تاتل غنتل خط خودم بودور استخم تخل چور تغام سخلین طلانیتل هرلین دری خاچودل طلانی Утамнын ямцыгасын алтын сечі тәхін Мүнгін бүгіз тәхін Аллығы хуғынға қолға жылы Татылғын тіл ұрцан үмін Өтінде хеге білі Түркәсін түгілдәріл жерәт Еріл хонғыр дұтыл Негін намыл бешіл Бағыл олам балчыр хуғы Қолға дұтқадыл Өтәхейсін чолдың үгі өрәс қарсын өріл сатын үгі Саған сақыл әгіл бұрыл Тетіл екіл саяч өлік жетсін түнгірмеді Ерігі дәсілдір шәдігіл Әлі хұңғыр тағым талыр қажыл Менгіндара тәл бәрәді Анжары Артып болсын алтын тұрцылы ақылла жылгейбін Алтын заман білчіретілді Хағын шерге мүлдар шерге кәділ Хашыл олдың түгендек Қарыл шивір тейін көкіл тенгіз тілі Екін білчірлін ел бұжыл Тұңдыл қарыл осын талдыл түнгіл сері кәділ Тару кетіргәін отыш түттіл түгін үмін түгей өріч Тұлан бұрхын қолым тәй ехіл ғатыр Қанға дұтыш ехіл нашыр Дейділ саяштағын үргіш Арыл дәрі талдыл кейбін Монгол үп сойлыйг эрхімлін дейділігч Завхан амгийн тэсүмін харьяад Цоохан овогд дандуын чимид дамбийн үр хүүгдүүд Ивэн тэтхэгч Aroma is fire.